Non, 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 mat eo, hein? Mat eo, mat eo, mat eo. Oh, n'eo ket un emgav labour emaoc'h o vont, 'meus aon. Hag ar boked-mañ n'eo ket evit ho mamm, nann? Ur goulenn eureujiñ. Oh, oh, kement eo. War ur rouedad sokial. Ya, met ur plac'h dreistordin, allez. Hein? Ken brav, ken cheuc'h, ken moutik, ken... Korfet! Ha speredek ivez marteze, non? N'ouzon ket. Penaos 'ta n'ouzit ket? Ar wech kentañ din kejañ outi! Evit eureujiñ, met kollet ho peus ho skiant-vat, Popaou. Oh! Eh oh! Gouest on bet da jatiñ asambles e-pad munutennoù hir! Met n'eo ket trawalc'h evit eureujiñ! Ha ma... Ha ma ne vefe ket ken brav ha war ar foto, hein? Mais ma ne deus ket... Ma ne deus ket c'hoant kaout bugale! Mais sioulait, aotrou Glapez, sioulait 'ta! Sikour! Sikour! Bah, sikour, sikour, dav eo dav eo ober an traoù en urzh ivez, hein? En urzh? Ya, da gentañ an emgav, An emgav? hag an eured, hag ar vugale vo gwelet diwezhatoc'h. Diwezhatoc'h? Met me soñje din e oa mat eureujiñ evit kaout ma gwreg din-me hag ober anaoudegezh ganti neuze kentañ ma eured! Ah! Bon. Ho kwreg ne vo ket deoc'h-c'hwi dija, hein? Ver ket perc'henn war an dud emo-se, emo debet. A gav deoc'h? Ah ben... Dav eo gouzout kemer e amzer gant ar merc'hed a-raok mont pelloc'h ganti. Ha ne zin ket pelloc'h 'vit Sant-Segal? Bon, emañ deus Kimer c'hoazh, a-du per ur striv. Mais pas pelloc'h, hein? Oh, Glapez! Aotrou Glapez! An aotrou hag an intron Glapez. Ma fell deoc'h, ma fell deoc'h. Hein? Lakaomp e teufer a-benn da zimeziñ. E vez gouzout a rit e c'hoarvez gant lod divorsiñ ivez. Ya. Ah bon? Ah ya, gant lod deus ar re fin, hein, 'veldon-me da skouer. Oui. Ya. Ya. Ha n'ho po ket staget anezhi. Hag e kuit.